Hi, good afternoon everyone. Gaputiri ti panagbiag tata at gamputi dagito en ko nga kunada. Aglako ak tata isungano asin no timayat nga gumatang ka dagito dagito items nga ilaklakok tata agmain kayon ni dagito ka amin ka nagagapo amin ti sabsabali nga luglugar. Ginagatang ko dagiti abroad amin ti gumagatang ti loklokan. Agmain kayo sa no malaang maka-afford maka-avail kayo kadagiti lakok nga item kasi man dagitoy unlimited dagitoy limited edition dagiti nga laklakok. So nga be ready with your monies kasjay. Ay apo ta maboring ako may gapot en ko beng kakasjay. Hay apo ando dagitoy maubra ko mga dapat nga maubra ngem kasano nga makaubra ka pa ino kasti mo ti mapaspasama di ba? Giancarlo dito agmain ka na kita di product ko ginatang ko di jay. Umbrella, extended umbrella. Dakil haan ka nga puduton kindeto. Ita very comfy dito nga umbrella. Very comfy dito nga umbrella. Dapat tibighan na. Ante hayan tichita. Naglaklako ak ante umbrella with stand daytoy mabalin yung nga usaran adda kayo di kapudutan hang kay unay nga mapudutanen tadati extended nga hands na ni makita yo mo daytoy kaginatang ko di jay Algerian sa tinangig ng gatanga ka daytoy nga ipayong Algeria ti pinanggatang ko daytoy 20,000 dinar daytoy 20,000 dinar iso nga ilaklako latatatamot ang 20,000 agmain kayo na sino may manggatang di ba hay barang hay kagawad barang extended umbrella daytoy maya daytoy nga ay saan serta dagiti mapaglakwa mo i-donate ko kadagiti agkasapulan ni siya sinuman ti agkasapulan sino ti gumatang kinda ito 20,000 agbid kayo na sinumaya extended detihen na tauri adda kayo dita ada yung isarang yung kinji init badi kayo mainitan kita nyo mo ta di ba maya daytoy bagayon extended nga kuha umbrella with light adapi plus light na tano tira brabi ada silaw yon ada ti bangkita yon ti aglawlaw kasjay may isang item daytan dayto sumarnong item ginatang ko di jay Egypt bangkito ginatang ko di Egypt ti pinanggatang ko nga pound pay at pinanggatang ko kinday toy pound 50,000 pound gatangon yon daytoy mausar daytoy nga pagtugtugawan no daytoy aglablaba kayo kakasjay gulgul dagiti ko ti dapat nga gatangon deta perping tanog amo nga gulgul iso dakin deta generous agonoy gatangon mo ta daytoy talaga nga mausar mo daytoy bangkito di ba Elmer Seria hello Lawrence Rosete hello kagatangan yun naglalalo naman pang kamakisit kagatangan mo perpindetin hi Risa Tamayo duwa daytoy walis ginatang ko di Vietnam daytoy ginatang ko di Vietnam sino maya gumatang daytoy walis walis tano da dumak makapagpungpong tutak iso nga ilakok peki din kaya mo usaron di ba Risa Tama hi Flor and Artates Balido hello ay nalakadeja yun 20k nalakadeja yun gasanga mo na di 15,000 dayto yung kaginatang ko pa di Vietnam nariga ti mangiluglugan ti barbar ko kada aeroplano tatan among COVID lockdown amin iso nga ilako ko na di tanwar padasan damot agwalis from Vietnam
ma'am kasjay. Lagatangan yon kagatangan yon. Daytoy. Nagapo di jay kwa Bolivia ginatang ko je Bolivia dayti nga kaldero ado ti manay na daytoy tanog luto kay ti inna po na dayte ang parparamag kayo ada ti paglutuan nyo napintas dayti nga kaldero ta very classic dayti nga kaldero iso nga gatangan yung daytoy maka ila ako ulat pa mo 60,000 dayto yan 60,000 makaya yun na gitoy napintas daytoy ta ginatang kun ginatang ko jay Bolivia di ba Pelagio Racoma hello two kinds of teams I have two kinds of teams two kinds daytoy nga timba kaginatang ko jay Guatemala two purposes daytoy mabalin nyo pagikargaan ti danom mabalin nyo pagbalin nga imbudo daytoy ginatang ko big time pay sino nga pa ang timtimba ti big time no di lang sisya big time day tinagan na di ba hi Catherine Campos Manuel hi sis ex gatango mon ading ko daytoy atimba daytoy nga timba mausar nga pagsado kasjay pagipanan ti dandanom hi Christy Alisangko hello deti nga timba very ako deti affordable dagitoy kada dala ka lang nalagan lang biton nga dagiti nadadagsan di ba Raymond Biernes Agbayani daytoy double purpose deti nga timba pagikargaan ti danom as usual mabalin pay nga pagimbudo daytoy 20,000 nalaka day jay yun 20,000 kaginatang ko jay Guatemala dayta yan na pay ano day tila ako so nga bumatang kayo at idunar numurumurumwar kayo tano dida kayo sitsitaan nagita pulpulis ada helmet ngalako mi helmet daytoy tano di mabuong taulo yu daytoy napintas daytoy tanatangken maya daytoy nga helmet tanatangken daytoy maproteheran na dayta ulo yu kasjay di ba sino nga ta tag helmet ti kakastoy no di lang da kami di ba Jeremy Jen Lagpakan Crisologo hello up Kabugaw Ilocos Sur yes happy fiesta but lockdown iha di ba Mika Amor sino nga ta gatangan mong Gaudi Ramos gatangan mong daytoy yung daytoy laeng ti helmet nga natangken daytoy haan nga mabuong taulong hangkas la kadagiti lako dali nga ay nakangingina Diyos ko kadaytoy laeng ti bayad na is 50,000 daytoy ata daytoy 50,000 haan daytoy yung kama salbar na ti biyagyo daytoy tamaya daytoy nga helmet di ba red pagirigan ay gatangan mo na sige garod ipadalam ton Western Union deta nga paggatang mo di ba ay ko kam daytoy timba with embudo gatangan mo ay nagal malako kami nanapo di ba Loves Precious Isigien Mendoza hello anan sa Hagon Dalere hello daytoy nang dati dalag nga daytoy ka narigat ko ta iparpari da ididije kasta daytoy airport nga i-travel ko tanang hinangamin daytoy sino ti awan landek na gatangin yon daytoy nga landek ginatgatang ko DJ Germany daytoy ado nga klase ente natangken daytoy nga lande tada pintas nga pagtupukan ti karkarne kasjay kagatangin yun ila ko lata dayto ti 100,000 nalagatango Maxine Rosales yes gatango mo anak ko ta daytoy lande daytoy nga mabali nga pagtupukan ti karkarnin no nagit data parpin amuna kadti gumatang dita perpin ti lande awa mo tupukan nga karni tadamo lang syar-syaron ti karkaruban Diyos ko man di ba? So nga gatangan niya na 100,000 dayto yan. Ilalaka ko, di ba Charlie Morde Peralta? Hello. Alayo mo. Mapangkay mataltalon. Bots. Daytoy ka para winter dagitoy. Bots. Napintas daytoy. Tanalagan pa daytoy nalagan nga ipadpad. Iso nga gatangan yun daytoy yun dayto kag bagbarol lang tikwa ala ila ko lat dayto yun 10,000 latan so kalalakaan nga item dayto kag ginatang ko di jay tarke
Yung ginatang ko yung tarki dito, iso nga gatangin yun. Don't you know nga, dagiti item ko puro amin nagapo abroad. Ha, nga nagagatang titil-til, ada, just kami. Excuse me, man. Aming nga item ko, ginagatang me, naglulugan amin ti airplane. Di ba? Katangin nyo na sinagumatang, 10,000. Butas, boats. Dahil ko mausar yun, mga pangkaital-talon, no rainy season, kasjay, kinuno kaya yo, fashion. Usarin nyo, mapapang kayo, makipar party, mabalin pa yun, mapang kayo makipar party, di ba? Janice de la Cruz, hi! Dito daspan with extended hands manon dito ikat na aramid dito extended hand na mabali mong ikatan no kaya mo tagkubo mabali mo nga atid duglata taano laeng makawi mo dagiti nga kakwa isong handa ngay kaskastata nang ado dito ginatang ko mo dijay ginatang ko jay Bolivia dito ginatang ko jay Bolivia ti pinanggatang ko idin no jak malipatan ket ginatang ko ti almost $160 dito ti pinanggatang ko ngam ilako latan 50,000 abe tanohang nyo may baga nangina kilaklako ipalpalakak peke din di ba Janice de la Cruz hi Jaisel at suwara ninyo Janeline Derek Aguinaldo ha ay ko kamngar de butsan lababo porcel lababo dito ka double purpose dito may isa paginawan at may isa mabalin nyo nga paglabaan kanawang pagdigusan nagian na yung nga kaya na mabalin nga agbalin pa nga bathtub kasjay diba Joel Labong hello so nga gumatang kayon adon dito mailaklak ko kun iso nga gumatang kayon agpili kay latan no anang item ti kaya yo ala ibaga ayon tagmain kayon every piece dito mo datay pinggan mi korel nga pinggan mi asag ngingina dito korel nga pinggan mi taginagatang mi pay abroad man dito yan inja kamo no asi mano pinanggatang ko idin kin no inja malipatan ginatang ko dito korel nga dito GLA ginatang ko GLA dito nga korel pinggan mi tamay at peki dito heart shape dito nga pinggan full of love kasjay nga panganan iti agasawa kas bilang agasawa ag kalabayda isu nga gatangin yun daytoy nga pinggan mi hi Maxine Rosales hello yes, mabalin nyo nga gatangan date. Awan igatang date milmil, awan igatang date milmil. Naku mati igagatang na ni date loko. Excuse me man. Uray nag-birthday. Sino nga tatatatata ado item na nagagapo abroad no di lang si Sisya. Di ba? Maji Lovindino, hello. Di ba? Diyos ko isang nga ikaskastat adot sa ni Kwame nga pagkarkari ko alak ibagayon ay natin natigatangan yun i-reserve kon para kada kayon daytoy daspan extended daspan daytoy adamutan ginatang ni Raymond Agbayani daytoy timba with embudo double purpose daytoy apo double purpose daytoy hala nga siti nga plastic dagitoy isang ngingina nga plastic nga magatgatang hala nga tiltilat pakagatgatangan ta abroad lang ti pakakitaam ka dagiti nga class timba ta dagiti nga timba ading ko daytoy kat very quality ta double purpose nga kunak mabali mo mat nga ikanti na mabali mo mat nga isabit kas di ba Jaisel at suwara ninyo dito helmet kat maprotehehan na deta ulo no madisgrasya iti may isang nga tao dito han nga mabuong taulo mon ta dito ti mang proteher dito ti muna nga mabuong ngam haang asin nga mabubuong dito nga helmet ta dito nga helmet natangken yes dito big time nga dito natangken nga Kwame dito napintas nga klase titimbame dito gatangan ka na sinate gumatang kinatibutsun sold out dito yun gore kat ilaslasin ko dito petimba sa dapat gumatangan sika Floran
balido. Gatang dito yan, dito yung walis. Inilaklak ako 15,000 lang. Dito tikalalakaan nga item me. Tikalalakaan lang nga item me. Dito, yasin na mga ya, dito ko sangkalan, dito nalakapagtupukan, dito nga kuan nangina dito yun kinalakapay kidi dito yun ang kuan nga lakumin nangina dito yun nga lakumin ngem para kada kayo kakaasi kada kayo tanam mo yung mapanpadasan nyo mo tati dagiti ang sanginginang alalikaman iso nga ilaklak ako gatangin yun na sold out dito manong items daytan dito ito sinugungatan kinadi kaldero mi tawre pagpapakwa kayo ado dito nga maluto nan ado dito magyanan ngem ni sir diyan ka lokal dito, gatangin na kano dito extended payong nga mabalin mo nga usaren, ure peg digdigos ka ti swimming pool, akas dagiti pasamak tatta dito ayan mi sinungat tati dat yung swimming pool na, injay lako dito nga swimming pool mi, dito nga swimming pool mi, kat ginatang ko di jay, ginatang ko di Zimbabwe, dito nga swimming pool mi, ginatang ko 1 million, isong narigat pelang ilaklakok apota, akasapulan mi pelang tatanga summer, di ba? Glenda Reyes lagat, iso nga, nasisinuman ti gumatang ka dagiti items ng pagpakitak tata, ay bagayon ag mine kayon, tapno, mai-reserve kun para kada kayo dagitang items. Okay? Yes, Renato Victor Sumio, hello. Haya po nga na mabaling ag salsala ta, amo yung nyanti yung kahanglatin pinada pagsalsala. Ay, nalalainga ka ngam ni Sasa. Nalalainga ta sa Sasa. Ay, Diyos ko, ba da pwede katbuang nga katigid dagita saksaka da. Kasi, Diyos ko, member akidi. Kung ungaong ko, member ati dance troupe. Diba? Hi, tangon ang kilon, hello. Hi, Tata. Hi, Tata Istong, how are you? Hello, Auntie Chita Mariano. How are you, my auntie, my beloved Auntie Chita? Chita Mariano of St. Bernardin's Hospital, her daughter Lovejoy Mariano, the owner of Forever Love Boutique and Gift Shop, located at Barangay 2, Badok, Ilocos Norte. Hi! Don't forget to subscribe, like and subscribe my YouTube channel and also my FB page. Like and follow me in my FB page. Kasjay. Asin nung atangarod tata. Kadagito laman lumabang mga tata detawag nera natin lako kumadetawag no dilaki di dagita buntiti kala termus na dagita lang ti pagtangtang sina di ba? Jaisel Adsuara ninyo. Hello. Ay bagim dati lababon ala paano nga rudon nalakape day jayon ala ipa EMS kon awon no sa anon kay ipayon naka-ready mo't dagiti kwan day ID ko nga pagawatak iti control numbers kasja. Hi John Artweng Thomas, hello. Hi. Sorry ka mampay lang. Hello. Hi Risa Tamayo. Okay, bye for now. I-PM dalata na sinugumatang ka dagiti items ko. Bye.